Yo, what's the level? You already know the level. We out here mfethu, nobani namhlanje mfethu? Bani? Umnqobo. Alright nigga, lam sokubuza umbuzo mfethu, just a quick question mfethu. Khona ukuthi wazi uyiphendula how fast ne, awunankinga? Hayi, asihambeke mfethu. Umbuzo wakho wokuqala mfethu uthi, do deaf people whisper? Can deaf people whisper mfethu? Ayi, mina ngithi no. No loy. Umbuzo ke, what's the flavor of Coca-Cola, my nigga? French flavor, grape flavor mfethu, ithini flavor Coca-Cola mfethu? Athi orange flavor, man. Orange. Yeah. So what is 7 times 5 mfethu? 7 and 5. 35. Correct. If we can't see air, mfethu, do you think that fish can see water? Yes. Yes. Ah mfethu, siyabonga mfethu.